Bharat ha kotoro illegal immigrants rokno twi aswk choba kotor nongkhorwi tongma jorao chorok chorok khe manjagwi tongmani haino hai Bangladeshi borok romjago kha Agartala railway station o. Borok raida swbaiwi Bangladesh ni simi Bharat o hap paimani tai train kawi phatar hao thangnani bagwi Agartala railway station o phaimani. Agartala GRPS, Agartala RPF tai IB bedek kwthalaiwi nai naitugwi puila swngpirikma ono borok Delhi o thangnai hwnwi sakha tai borokno dorbar nogo rohorjaknai hwnwi sakha koktwma thumnairokno police. Romjaknairokni mung Mohammad Billal, 47 bosor, bini nok Bangladesh ni Bogerhat, tai Salman Begum, bini umor 38, bini nok Bangladesh ni Bogerhat, Mohammad Naim, 8 bosor, bini hinkhe nok Bangladesh Bagerhat, tai khoroksa khe Mohammad Ali, Bagerhat, Bangladesh, kami kaisani nok kaisani borok. Phiya ba obo hai khe romjagwi tongma bai along pungwi tongkha Bishalgarh. Tabuk tamo khainai sorkar? O jora bo Manik Saha song hasteni montri okra wngwi Home Department ni montri wngwi bo obono yapri kwrak khe naiyani bagwi tabuk beglai tongkha Bishalgarh ni jail. Tamo khlainai bwskang abono naising laijak lukurok.